Nüüd teeksin ühe loo ka vene keeles. See on lugu, mida võib-olla on natukene vara laulda. Aga mine tea, äkki mind ei ole siis, kui siin, kui on õige aeg. See lugu räägib nimelt lumest. Ja kannab pealkirja Bielý sneg. Звучило рая, и звуки скрипки унесли мне дом. Напоминаю я тебе, и ту счастливую песню, как незаметно к нам пришла зима. И наши чувства тронул лед. Я у замерзшего окна одна встречаю Новый год. А белый снег кружит час за окном. Я знаю, ты мечтаешь о другом. Все мои мечты их больше нет, они растаяли, как белый снег. Tere. Just lõppes sinu imekaunis kontsert, mis läks kõigile väga südamesse. Sa lausid eesti keeles, sa lausid vene keeles. Me oleme praegu siin Jõhvi kontsertimajas. Täna on terve päev siin toimunud rahvuskultuuride festival. Et siin on koos hästi palju erinevaid rahvusi. Eestis üldse kokku elab üle 190 eri rahvusi. Ja ma tean, et sina oled hästi palju maailma mööda reisinud. Et näiteks ma tean, et sa oled käinud Ameerikas õppimas. Ma tean, et sa oled esinenud Jurmalas. Sa oled käinud puhkusereisidel kuskil eksootiliste saartel. Sa oled näinud paljusid erinevaid kultuure. Kui sa nüüd hakkad mõtlema nende erinevate kultuuride peale, mis sa leiad, mis on Eesti kultuuril ja nendel teistel kultuuridel omavahel nagu sarnast? Huvitav küsimus. Tavaliselt küsitakse pigem võib-olla rohkem, mis on need kultuuri eripärad, mis on need erinevused. Aga... Kusjuures see tuli mulle üllatusena, et neil Eestis elab nii palju, 190 erinevat rahvust. 192. Et loomulikult vist nagu suurem kogus inimesi on 37, nagu ma ju aru sain. 37. Ja, keda on siin vähemalt 100 inimest? Keda on vähemalt 100 inimest, just. Et ühes küllest tore, mm-hmm. et meil on nii palju teisi inimesi ka siin. Aga mis on sarnast? Mul on selline tunne, et eestlane just nagu viimasel ajal või mida aeg edasi, seda rohkem on sellist ühtsuse tunnet, on uhkuse tunnet meie rahvuse ja kultuuri üle, mida on väga paljudes rahvastes esimene asi, mis paljudel silma paistab, eriti kui me räägime suurriikidest. Nii et mul on selline tunne, et eestlastel on nagu see just tõusvas joones näinud. Väga tore. Augustis kohtusid paljud Eesti rahvusvähemuste kultuuriorganisatsioonid Eesti Rahva Muuseumis Tartus Eesti Vabariigi presidendi Kersti Kaljulaidiga. Ja Kersti Kaljulaid ütles seal, et tema leiab, et iga Eestis elav rahvus tundku enda üle uhkust. Mida sina sellest arvad? Oled sa temaga nõus? Mis mõtteid sinus see mõttekäik tekitab? Ma saan ainult nõus olla sellega. Ma ei näe põhjust, miks mitte uhkust tunda ja eriti, noh, mina tean rääkida eestlase. Mm-hmm. Eestlasena eestlase eest. Just. Et loomulikult, meil on palju millest
mille üle uhkust tunda ja meil on ka väga palju kuhu poole edasi püüelda, nii et, et ma arvan, et ütles väga õieti. Väga armas. Sa laulad, me teame, et sa laulad eesti keeles, me teame, et sa laulad vene keeles, inglise keeles. Kas sa äkki kavatsed veel mõne keelega üllatada meid lähitulevikus? Ma üldiselt ei ole polüglot, ma tegelikult väga paljudes ei laula, et antud üritusel mul on midagi ka venekeelset repertuaari, et inimesed seda aru saaksid, et siis ma teen oma venekeelsed lood siin ja loomulikult inglise keel on keel, milles paljud laulavad tänapäeval ja ühtlasi ei saa unustada meie oma emakeelt, nii et jah, need kolm keelt selles mõttes Eestis on kindlasti midagi, mida on tore lauljana nagu vallata. Ma ise õppisin kunagi paar aastat ka prantsuse keelt, selles ma kahjuks enam rääkida ei oska. Laulda? No ütleme, laulda oskan, aga mul on prantsuse keeles sisuliselt võib-olla ainult üks-kaks lugu, mida ma valdan. Hispaania keeles muidugi ka on, isegi üks lugu kirjutatud hispaania keeles. Tahaks sinult ka natukene praktilist lugu küsida, et Eestisse saabub järjest uus sisse rändajaid. Mis nõu sina neile annaksid, et kuidas võimalikult kiiresti eesti keel ära õppida? Mina õppisin väga väiksena selle ära ja räägitakse, et see olevad siuke raske keel, kui ma tänu reeglitele ja käänetele, mida on meil siin päris palju, aga mina usun nagu sellesse keele õppimise puhul, sest ma on üks keel, mida või vene keel, mida ma ise omandasin nii-öelda nüüd hiljem alles või võtsin lisatunde ja mida ma avastasin on see, et keele õppimise puhul üks asja on see reeglite tuupimine, üks asja on sõnavara laiendamine. Mitte miski ei tee seda protsessi kiiremaks kui lihtsalt selles keskkonnas olemine, ühel või teisel viisi suhtlemine. Miks ka mitte lihtsalt laulmine selles keeles või eesti keeles. Võib-olla mitte nii palju tuupida ja reeglit tuupida, kui võid lihtsalt praktiseerida nii palju võimalik. Nii et sina kutsud üles nagu uus sisserändajaid, et hakake eesti keeles laulma? Ei, mina ei ole see, kes kutsub, et tulge kõik uus sisserändaja. See ei ole see, mis ma tahan öelda. Sa küsisid lihtsalt, et kuidas eesti keelt paremini õppima. Mina lähenen keelele, pigem vähemalt püüan läheneda nii, et see kinnituks võimalikult kiiresti just niimoodi alateadvusse, et ta oleks sul siin olemas, et ei oleks liiga palju seda reeglite peale mõtlemist. Ma arvan, et see on lihtsalt kiirem viis. Aga tänapäeval on selleks igasuguseid programme olemas netis, kuidas väga kiiresti omandada mõni keel, nii et ma olen näinud lihtsalt ajapikku, et kes on väga üllatav olnud, et väljast tulnud ja õppinud väga kiiresti eesti keel ära, nii et ma oskan lihtsalt öelda, et see on võimalik. Yes. Ja see on viimane küsimus, et täna oli siin suuresti mitte eestikeelne vaatajaskond sul. Et kui tihti see üldse esineb mitte eestikeelse publiku ees? Noh, kui ma Eestis esinen mitte eestikeelse publiku ees, siis Ida-Virumaal kindlasti on... Siin vist kutsutakse päris tihti, et sa oled seal Jurmales esinenud ja inimesed teavad. Jaa, mul tuleb ette, kus ma esinen Jõhvi kandis, Sillamäe kandis, Narva kandis, ikka. Mõnel juhul veel, mis puudub Eestis esinemist, mõnel juhul veel võib-olla mõni selline üritus, kus on lihtsalt välismaalased, kus on mingi vastuvõtt. Aga ja muidugi paar üksikud sõitu, mis on siis Eestis väljapool, aga nii massiliselt esineb. Siis, et siin võib nagu tihedamini kutsuda siia Ida-Võrumaale ja sa tuled hea meelega, ma saan aru. Luban altud praegu. Tore. Aga ma tulen, mul on juba järgmine esimene siis samas keeles. Nii et detsembris kohtuva. Jõhvi kontserdimajas. Just. Tore. Tšau!